Sürgünlik gecesi qartana-qartbabalarımız büyük qorçalav küçüne malik olğan Quran-ı Kerimni bağırlarına basıp, uzaq ve facialarnen tolu yolğa çıqtılar. Bu qadimiy Quran-ı Kerim Hatice qartananıñ qoluna miras olaraq keçti. Babam, anam Quran, babam, anam Quranı, olar ölgen soñ vasiyet ettiler, bu Quranı bir yere taşlama, Bu Quran seniñ Quran, sen qız balasıñ, sen aqaya kitkende bu Quranı saña berecekler, dediler. Men aqaya kitkende tatamlar maña bunı berdiler. Ularıñ bar, miyim yoqtır vaqıtte. Men anam, babam Quranınan aqaya kittim. Hatice qartananıñ pek küçlü iradesi bar. O doğma Urkustalı olmasa da, qomşu Bağı köyünde dünyağa keldi. Lâkin buna baqmadan, merhum ömür arqadaşı Zekri Necmetdinov ile qurğan ailege olğan analıq sevgisi onı aqayınıñ tuvğan köyüne avdet etkenlerniñ birine çevirdi. Gazete yazdı Gorbaçöv, size neme, volno, Qırıma dep gazeti bar. Gazeti alıp oquğan soñ biz quvanğanımızdan er kes Quranına yapıştı. Añladıñ? Er kes kene Qurannı alıp, Qurannı boynuna başqa şey quvanğanımızdan bir şeye neme etmeymiz, baqmaymız. Ep aves etemiz mında Qırıma, Qırıma. Aynı Urkstaya kelgenim aqayım köyü. Mında aqayım soyu-sopu aqayım onda Urkusta, Urkusta, Urkusta dep öldi. Baqam, köyümiz endi yaqınlaştı, bütün yerleri körip sevingenimden, quvanğanımdan başladım ağlamaya yol boyu. Yaşım ağlay-ağlay ne de olsa köyge kelip tüştik. Haydi, tüşkenimden anda baracağımız balam dedim, men onda bir evcik aldım, bir komnata evcik onda baracağımız dedi. A Bayraşnıñki yolu bar da, a o yoldan çıqtıq da mında bayır tepesine kelip, a bir komnata evcige kirip, ateş yaqıp, çay qaynatıp içtik, ana.